le tuni a dingin ah Pasian kammal kikum a i lungngaih khop ding Topa min tawh zawn ing ei. Khat veivei inn ah om cip in ah i biakpiak dan khawng nidang tawh kibang lo a, tu-in ah kum lang pen mah ding, kum khat mahmah ding hong paito takte i lungsim zong bang a, dolgawp tawh kibangin a, iang Pasian itna le Pasian hehpihna pen hong thaksuak den hi. I lungsim mahmah zong kithaksuak sakin Topa kiang nai kawmin ah Lai Siangtho i lungngaih ding, mah tawh tuni a ding i lungngaih ding Late 91 mah hong tel kik ing ei. 1 panin ah 16na ciang simsuk masa leng. Late 91, a neu 1 panin ah 16 ah, Sangpenpa liahna sungah a om mi, Vanglianpa lim sungah a om mi in, Topa tungah ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi, a ci ding hi, ci. Nambat khatna ci ding, gen ding, pulak ding, ci khatna na om ei. A neu 3na ah bang hang hiam cih leh, amah in thangsiahpa thangzak le a lauhuai pulnatna panin nangmah honkhia ding hi. Amah in a khate tawh nang hong tuam ding a, ama khate nuai-ah buk nading na mu ding hi. Ama thumaanna in nang hong dalin hong hu ding hi. Nangmah in zana lauhuai, suna thaltang lengte, khuamial lakah a vak khiankhian pulnatna, sun nitanga suksiatnate na kihta kei ding hi. Na kiangah mi 1000, na kimkutah mi 10000 hong tuk kha ding uh hi. Ahi hangin tuate in nang kiang nai hong neh lo ding hi. Na mit tawh na en bek ding a, migilote a kiduhkikna na mu ding hi. Nangmah in Topa pen na buk nadingin bawlin, Sangpenpa nang a hu dingin bawlkhin na hih manin, na tungah siatna hong tung lo ding a, na innah gimna hong tung lo ding hi. Bang hang hiam cih leh na lampi khempeuh ah nangmah hong cing dingin amah in ama vantungmi nang hong kemsak ding hi. A khate in suang, na khete in suang a suihkhak loh nadingin, amaute in a khut tawh nang hong dom ding uh hi. Nangmah in humpinelkai le gulguneite tung na tawn ding a, na khe nuai-ah humpinelkai khanglai le gulpi na tuancil ding hi. A neu 14 ah, amah in itna tawh kei hong beel ahih manin, amah ka honkhia ding a, amah in ka min thei ahih manin mun sangna ah amah ka koih ding hi. 15, amah in kei hong sap ciangin keimah in amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi. Nuntak sau tawh amah ka lungkimsak ding a, amah ka honkhia ding hi. I tan ciat a dingin a thakin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I zaksa le i lotngah liangsa Lai Siangtho mun khat le Pasian hong kamciam a muanhuai mahmah mun khat ahih manin ah Late 91 bup tuni-in ah a thakin ah lungngai kik in ah tua tung pan a Topa tha i lak dingin ah hong zawn nuam hi. Lai Siangtho siamte in Late 91 pen Moses i gelh, Mosi lai gelh hi ci. Tua ahih manin ah Mosi in ah Pasian tawh a nuntak sung tawntung a kithuahna, lauhuaina a tuahna ciangah a suahtak kiaukiauna, Pasian hotkhiatna le Pasian vangliatna khutte a muhna tungtawna hong phuahkhiat hi inah, tuni eite adinginah zong a diakdiak tu laitak bang pen guai theihsa hi mah tawh, Kawlgamah COVID-19 inah hong buaisak mahmah. A lungno a kimu cina a thak bang 32 ci maw, zan nitaka a genna ah. Inah a vekpi a kigawm pen 26,064 bang hi natna a kingah. A si a sih lawh pen 598 ahi dia. Hih ei Tedim zato mahmah tu laitakinah Pu Tuih Luna cinah hih natna a vei mi nih zato a kikep laitak hi. Tua mi nih banah khat pen ciah khuan a ngah ta, a dam ta hi napi inah a ciah nading a innkuanpihte a tuamin a kikem nei te lai ahih maninah ciah thei nai lo in a innkuanah a kingak tuah phot ci khawh. I zak ngei loh, i khan sungah i zak ngei loh, leitung a piang mengmeng het lo siatna lianpi honpi khat. Moses in a nuntakna sungah a nawkkhak sih theihna, nat theihna, buai theihna tampi kawmkalah hih dan mah a Pasian kemnate a lungngaihna tungtawninah tuninah hih Late 91 zanginah a ci ding maw? Thuli i lungngaih dinginah Topa minah hong zawn nuam hi ngei. Thuli a tomin a gen suk pak le a khatna ah i cih ding, i pulak ding, i gen dingah hong sawl khat om. Tua khitte Pasian it ding ci, Pasian a itte adinginah Pasian vai tuam hawm hi ei. Amah a itte adingin Pasian vai a tuam khat hawmsak hi. A thumna ah amah a thei, amah a muang, amah a beel, amah bek suan le muanna a nei, amah a thei ci te adinginah zong hih Salan 91 sungah kamciam honpi khat na na om inah, a lina ah hong sap le dawng ding cinah hong kamciam thupha thuli thunga ding khawng tawh na na zomsuk. Tua tengin a tom nono inah ensuk pak le hang mah tawh. Kha len dina i simsa mah banginah Salan 91 a neu 1 le 2na, Sangpenpa liahna sungah a om mi, Vanglianpa lim sungah a om mi in ci. Hih pen ei ci pah ni, Pasian a biate, Pasian a muangte, Pasian pen Topa a a neite, tulai kam i nai ci leng tapidawte hi pah ei, piangthakte hong cihna hi inah, tuate inah ci a neu 2na ah Topa tungah i cih ding khat hong kisawl om, i gen ding hong kisawl khat om inah, ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi, ci ding hi ci ahi ve. Tua ahih maninah khatna ah tuni inah Pasian tungah i cih ding, Pasian tungah i pulak ding, Pasian tungah i kam mahmah tawh i gen ding thu hong pia inah, tua pen thu dang hi lo, ka bukna hi teh ci ding, ka mun muanhuai, nga i ye taih a cih mah tawh, galkapte sandari din nadinga bittaka a ki-um a, a kibawl sitset a, ka galdal, ka kulhpi hi teh ci ding hi ci. A tua va beel dingin, tua va tai dingin, tua tengah i lu va phum dingin ci lo inah, Pasian pen ka bukna hi, Pasian pen ka mun muanhuai hi, na na ci un ci ei. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian i zia pen Lai Siangtho mun tampi takah i muh mah banginah Pasian tungah i gen ding, Pasian tungah i pulak ding, Pasian tungah i kam mahmah tawh i man ding hong kisawl hon khat na na om hi. Gentehna in Paunak a lian 18 8 a neu 20, 21 ah, mi khat in kampauna hangin gilvahna ngah ding a, ci. Ama thugenna hangin nuntakna ngah ding hi, ci. I kama i pulak Pasian tungah nang ka tua hi ci, ci-a i gen ngiat in ah i nuntakna piangsak hi ci, hinna hong piangsak hi ci liang ahi ve. I gilvah nading, i nek i dawn ding nangawn i Pasian tungah nang pen kei hong vak hi teh, nang pen keima an hi teh ci-a Pasian tungah i cih ding, i pulak ding a kisam na hi gige. Tua ahih manin ah i theihsa mah bangin ah Pasian i deih mahmah khat pen, ei thu um mite tungtawn a Pasian a deih le hong lamet khat pen, Pasian in ah vantung le leitung, leitung nate a piansak lai-in ah a kam tawh pulak ziauziau in tua bangah a piang hi. Tua vangliatna pen ei thu um mite sungah hong piak hi a, Jesu Khazih hangin ah Kha Siangtho tawh hong piak khop ahih manin, ei pen a thum ding, a tau ding, mi gensia ding, mi vuiphan ding hi peuhmah lo-in ah, ei tungah hong piang le i ut Pasian i hoihna i theihsa Lai Siangtho ah i kam tawh a pulak ding, i kam tawh a genkhia ding, a ci ding hi ci, i cih ding, i gen ding hong sawl ngiat hi. Kua i theihsa hi ta zongin ah, tunung lamin ah zong gen hangin ah, Pasian in ah Mosi kiangah, na mai-ah suangtumpi in na om ning in ah, a masa ah suang pan ah tui a luansak lai-in ah, sat in na ciangkhut tawh sat in, tua pan tui hong pia ding hi ing ci-in ah, Jesu Khazih a kisatna, a kidawtletna, limlahna in ah suangtum sat in ah tui luangsak ngei khin hi. A tua zawh kum 40 sung a kikimvelna, kum 30 khit khawng tak teh, Pasian in bang ci kik hiam cih leh, Moses, na mai-ah suangtum in ah kei na na om ding hi. Ahi hangin tua na pen sat nawn ken la, sawl in, gen in, maw taw, say it to the rock. Speak to the rock. Hopih in. Tua hi leh tua panin tui hong luang ding hi, ci ahi ve Pasian in. Ahi hang Mosi bel a mipite i genhak luatna hangin heh in ah, suangtum hong nih vei tak hong sat kha leuleu in ah, nang na gen ding gen lo na hih man Kanaan gam na lut kei ding hi, ci. Na pulak ding pulak lo na hih manin ah Kanaan gam thupha na ngah kei ding hi. Tua hi takteh hih pen kam thu hi mawk loin, thalawh zong hi loin, Pasian in gen o a cih teng mah gen pah lehang, Pasian hong kamciam tampi tak hong nungzuih ding na na hi ahi ve. Dena Paunak Lai Siangtho i simna mah bangin ah, hinna zong i pulakna pan mah ci. Sihna zong, sihna nangawn pen i pulakna pan ah a kingah hi ci. I nek ding le i dawn ding nangawn pen i pulakna banga tua tungtawn ah a kingah ahih manin ah, tua i gen bangbang a hong piang pen kipai thei lo hi ci. I kam pana, i kampauna banga piangte san loh phamawh hi ci. Tua hi takteh Pasian in ah i gen ding thu hong pia in ah, i pulak ding thu hong pia in ah, i tangko ding thu hong pia in ah, ama deihzia pen bang hiam cih leh, i lungsim ah um teta leng piang lel ding cih hi lo. Hi ei Pasian a pen pulak ngiat ding, pulak khia ngiat ding. I theihsa mah bangin ah, cimawk pong ne i tel khit lo hang, palikte in ah tayakhante mah tawh mawh nei a a matte uh thu a sit takteh, a mawh ahih lam thei, a khial ahih lam thei. Ahi hang a tua a mipa, a mat uh mipa minu i kam pana a vuankhan mateng, a pulak mateng, a kul le sat, a kul le bawlsia, a kul le bukbuk khai zel, a tuamtuam in a bawlsia gawp in tua pen gimta deuh hen, thuak hen cih hi masa lo in ah, a kam panin pulak khia le a deih lua ahi ve. I pulak lian nak leh tua pen amau a na theihsa mah hi lel in ah, i pulak loh man a i khialhna pen a kimaisak ding hi lo in ah, pulak baih leng i thuakna a tawm ding na na hi. A sia lampang bangah. Tua ahih manin ah Pasian in ah, tua Gamlak Vakna a lian 14na sungah Joshua in ah Kanaan gam a vil dinga, Moses in ah a vil dinga mi, a ensim dinga mi 12 a sawlte hong tun kik takteh, 10te in ah amau gol lua, a lei uh hoih lua, thahat lua, mihing golpipite hi in ah, eite ciang i zawh ding kipat vet loh ding mah hoih zaw ding hi, ci-a hong gen uh takteh, Pasian in ah, ka zakna a na pulak bangbang un ah no tungah kong sem ding ci. Na upna bangin ci lo liang ahi ve, hih san ah na pulakna bang un ah kong sem ding ci. Tua ahih manin hih gamlak ah si lel ni, huate ne i a hong satlum ding hi. Kanaan gam luah zo mahmah kei ni, tua takah omte Anak mite kicin gol lo mahmah. Tum ding hi hang a ci teng si takpi e. Tua pen kua thah hi lo, amau kam i pulakna. A hiang Joshua le Caleb in ah a zo mahmah dingte hi hang, pai in ah va la to pak ni, va luah to ni, nih in a cih leh tuate nih in luah takpi e. Guai, Pasian pen a uthutte teh khauh vat in, tua khit teh kolsak zel cih hi loin, amah i paizia khat om in, tua tungtawn a i nuntak theih leh Pasian tawh i vaikhem a lemtang mahmah ding na na hi. Hih tengah Kanaan gam lutna le lut lohna pen thudang tampi hi lo in ah, ci o a kici teng ci lo. Pasian in Mosi kiangah hih suangtum na hopih o, hopih lo. Tuate lut lo hi pah lian lel. Mazi le Martha. Martha in ah anbuk sungah manlah in Jesu khepungah a hopih ding zah, a gen ding zah gen lo. Ama genkhiat zah, a bil ah a lut ding zah lut lo ahih manin ah, Martha, nang pen buai loh dingpi tengah buai hi ve tawh. Tua pen Topa in ah i gen ding zah a hong sawlte i gen ding, i zak dinga hong deihsakte i zak ding pen Pasian hong thupiak hi in ah, tua nungah bel Late 91 sunga thupha nam khempeuh, siatna kawmkal pana hamphat theih nading khempeuh pen i pulakna pana i ngah ding a koihna na hi zen ahi ve. I gen ngei zel Late 35na a neu 27 ah zong, ama mite i cihtheih nopsakna, ama mite hauhna punna ah a lungkim Pasian ahi hi, cici uh hen ci ahi ve. Tuni-ah i kamah i pulak ding pen sum deih lua ing, sum giautau lo ve, hang aw tua lai-ah a bang ci i ci lo ding in ah, ka nopsakna a lungdam ka Pasian, ka ngah ciangah a lungkim ngiat ka Pasian aw. Letsong ka san ciang, tu lai danin love gift ka ngah ciangah keimah bang a lungdam ka Pasian, cici lel un ci. Tua in zawtna teng khempeuh, giautauna teng khempeuh khuplet mang in ah Pasian thupha i ngahna, Pasian lungdamna hong kibehlap ding. Tua nangawn pen pulaklak dingah hong gen hi ei guai. Cici uh hen. I deihsa mah bangin ah e, gupkhiatna zong tua mah e, Roma a lian 10 a neu 9 le 10na. Dik kisakna ngah nadingin ah lungsim a ki-um. Ahi hang i kamah i pulak takteh gupna kingah hi ci maw. Tua hi ciah hun khat lai-ah i buaipih pen pawlkhat tapidaw na suak in a phuak ah tampi tak pia in ah, nungzui taktak ah na na om in, a duh teng zong ne nawn lo, a deih teng zong la nawn lo, innkuan nangawn kitelkhial in ah lawki le tapidaw tampi tak suplawh a Jesu na na zui uh in ah. Ahi hang a kam tawh Jesu in Topa hi, sihna pan amah Pasian thokiksak hi, amah ka gumpa hi, ken gupna ka ngah hi ci-a pulak thei ngiat lo, tua dia kipan ta lo ahih ciangin ka up cih tak mah um hi ve ko, no sang zong um zo ve ning cin. Lungsim sungah kihonna, kitelcianna pen ngah thei mahmah lo. Pulak ziau ding e. I lungsimah i up tawh dik kisakna ngah in, i kama pulakna tawh gupna kingah hi, ci ngiat ahih maninah. Tua hi takte i theihsa hi guai. Marku a lian 11 a neu 23na sunga Topa Jesu inah theikung khat a samsiat leh na na keu pah, din keu pah. A zing cianga nungzuite tawh a va tuah kik, a va nawk kik tak, ka lai Topa, si lian ve maw taw, keu tum hiau ei, a cih takteh, tua a va cih takteh Topa Jesu inah Pasian um in, no zong ka pulak bangin piang ding hi ci-a upna tawh, hih theikung ci kei ni, gala mualpi na kikhin khia in ci-inah, na cih banga kikhin ding ci-a na up leh na cih bangin piang ding hi ci. Tua hi teh tuni piangthakte, Khristiante, ei thu um a kicite, i pulak ding teng i pulak loh maninah i ngah ding zah i ngah lohna tam peuhmah ding ahi ta ve. Tua teh i muk kikem ding. Pasian mai-ah pulak ding a kici, gen ding a kicite i gen ding. Tua ahih manin hih tengah Late sungah dena i sim, Pasian pen ka bukna, ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian hi, cih gen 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 lel le uh cin, tua mah na pulaklak le uh cin, thangsiahte thangzak le a lauhuai pulnatna paninah suakta lel ding hi uh teh ci. Lai Siangtho cih ahi aw. Tua bek mah na na pulaklak, ka bukna le ka munkip muanhuai, ka Pasian, ka muan ka Pasian na hi ci-in na na pulak le uh cin, aman a khate tawh note hong tuam pah dinginah, ama kha nuai-ah buk nading ngah ding hi uh teh. Zana a lauhuai, suna thaltang leng, khuamial lakah a vak khiankhian pulnatna, COVID-19, hih pulnatnate nangawn nang tung hong tung lo ding hi ci. I gengena, i dipkuat thapaih a, tua bek mah gen pen le, tua bek mah leihla pen le, tua bek mah thupi pen a i koih khak leh tua bel Lai Siangtho in ah gen kei in ah. Ahi zongin a tua kawmkal mah thaltang leng zaizai lak mah ah, pulnatna a vakte lak mah a na om sung un ah, ka Pasian pen ka bukna, ka bukna, my refuge, ci mah tawh. Lai Siangtho Thuciam Lui hun sungah Pasian in ah khua a piak takteh, gam a hawm takteh, refugee te i belh theih ding, galtai buk ding khua na na pia pahpah in ah, ngaihsut khol loh pi a khutkhelhna tawh mi khat a thah khak leh a kimat ma-in tai vingveng in ah tua bukna khuapi a belh nak leh bangmah kici thei nawn. A suakta hi ziau. Tua ahih manin ah tua Pasian pen keimah i bukna hi. Ka munkip muanhuai. Thaltangte na a pailet zawh loh, thaltangte nangawn a hat pen a lawh tak ciang tua tausang tawh a bat loh nading zah a, a muanhuai ka Pasian hi ci na ci ding uh hi ci lel ve aw guai. Tua mah ci ci in, tua mah lungngai in ah, tua mah khamuang takah i om nak leh, tua zana a vak khiankhiante, suna thaltang leng vavate, pulnatnate kidak kul lo hi. Na cih ding pen na na cih theih nak leh, na kiangah mi hong tuk mai ding hi ci. Kua i theihsa hi ven, tua COVID-19 natna hong leitung ah hong om cil in ah Facebook khawng ah i muh, khualak pai kim lai khawng kitom valval in tukin si, tukin si ziauziau. Man maw man lo maw thei khang. Tunai in ah zong Zangkong khua sungah zong hih dan khawng hong om ta ei cin, lamkal khawngah a tuk velval khawng. Hiah Lai Siangtho in a ci ta ve. Hih pen banga ai neih dana eima i vang khat tawh a zo gawp hi loin, ka Pasian pen ka bukna hi ve aw. Amah pen ka tausang muanhuai hi ve. Topa pen ka muana ka belh hi, na na ci ci lehang tuate tawh kipelh ding ci tanghial ahi ve hih pen. Ka uang lo ding hiam thei keng, tu laitak ei a dingin hih pen kakuaisi hoih penpen hi ding ahi ve. American tamara pa COVID-19 natna ama sungah hong kimuh takteh zato lum vingveng inah ni thum khit ciangah a damsa hong pusuak hi. I Kawlgama a taipen khan Daw Su inah a genna, Daw Su Ci inah a genna ah i Kawlgama i zat ding inah Donald Trump i zatui nekte zang ding hi hang, hong tangko hi a. Kakuaisi hoih mahmah hi ding ahi ve. Ni thum bek lup inah hong dam pah hi teh. Tuate thupi kei ci het keng ei. Zong lamen hang. Sente zong hong tho om ding, Russia pan zong hong om ding ci, India te zong bawl ci, Italy te bang inah banga le COVID natna hanga a si mite a luang pana deih taka research bawlsa inah semnen in dat koi-ah ahih takteh ci khawng. Tunai-a mipilte i hanciamna tampi tak om in, guai tuate hong hi mengmeng leh kum bei kuan inah kingah lo ding hi a cite i lungmuangsak liang ahih maninah tuate zong hoih mah thu nget ding hi. I Lai Siangtho hong gen pen i cih ding, i pulak ding, i kama i genkhiat dingah a deih pen ka bukna, ka munkip le ka muan ka Pasian hi, na na ci ci lelle uh cin hih khempeuh pan hong dal tanghial ding hi ci hi vo guai, sin leng a uh ding ei tua. Zatang thak khat ngah hang ei. Late 91na paninah mi a kituk valvalte zong na mit tawh en lel dinginah migilote a kitukkikna pen mu ding hi teh ci. Nang pen Topa pen nangma buk nadingin bawl in, Sangpenpa nang a hu dingin na tungah bawl na hih maninah na tungah siatna hong tung lo ding, na innah zong hong tung lo ding hi ci. I mimal tungah le i innkuan sungah tu laitak pen stay at home. Innah i omcip laitakin a khat tung hong lut le i vekpi-a kilawh ding hi zia. Lauhuai semsem le kilawm veve e maw. Tua teng khempeuh paninah Topa inah tuni-ah hong deihsak, ama kammalah a na koihsa sinsen Moses te, David te a na nawkkhakna tungtawna a kipsak a tuni-ah hong gen Pasian kammal inah bang hiam cih leh, ka bukna ka muan pen Pasian hi ci hen. Tua a cite tungah hih siatnate hong tung lo ding. Na paina lampi khempeuh ah nang hong cing dingin amah in ama vantungmi nang hong kemsak ding hi. Covid hun sunga dinginah Topa a vantungmi a tuama hong lot ahi ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Na khe nangawn suang a palkha lo ding donginah itna le lainatna tawh lusu lo a hong cing Pasian. Tua pa inah humpinelkaite le gulgu neite na khe nuai-ah hong koihsak ding hi ci. Okay. Tua ahih maninah nambat khatna ah hih tengah i muh mah banginah mualpi kiangah upna tawh kikhin in ci lecin na cih banginah piang takpi ding cih zah donginah i kamah i mukah vangliatna hong guatsak khin zo ahih manin, ute naute, tuni inah kei pen Pasian a bel hi. Ka belh pan bittaka hong kem pen ka Pasian hi ci ding hi ci. Cih ding, pulak ding, gen ding tua Topa min tawh nei hang ei. A pulak den ding le a lungmuanpih ngam zo ding dong mah inah Topa in thupha hong pia ta hen. I lungsim a ngaihsun teta ding bek hi lo, i kam ngiat tawh pulak ding. I kam ngiat tawh pulak ding ci. Ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi, a ci ding hi, ci nambat khatna. Confession, pulakna, genkhiatna, i kama i gen pen Pasian in thupi taktaka vangliatna hong piak ahihna pen nambat khatna phawk ni. Nambat nihna ah a neu 14-na. Late 91 a neu 14-na. Amah in itna tawh kei hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a ci. Ka min thei ahih manin a sangna amah ka koih ding hi. A nihna ah itna tawh kei hong beel, itna, kei hong it hi ci. Tua ahih manin nambat nihna ah tuni-a i lungngaih khop dinga i thalak kik dinga i deih pen Lai Siangtho mun tampi ah Pasian a it mite le Pasian a it lo mite tungah piak met kibang thei mahmah lo hi ei guai. Gentehna in ah, gentehna hi mawk ken, Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah, Roma a lian 8 a neu 28-na sungah Pasian a it, Pasian in ah a teel, Pasian thupha ngah mite tungah a piang khempeuh pen hoih nading hi. A sia hi lo, a hoih nading, hoih nading, hoih nading vive, a hoih lam vive bek piang hi a cih pen Pasian a itte ci ngiat hi ei guai. Pasian um napi a it kei leh tua bel sorry. Pasian thei napi a it kei leh tua bel Lai Siangtho in ah hong huam kha lo ding hi ei. Tua leh Pasian koici it ding? Hong thupi ding ei ve maw? Hih teng panin it un. Tua kipan it ding hi uh teh ci a, bylaw a i koih a, thupiak a, i thukhun a i koih hang it cih pen sawlzawh thu tawh leh i lungsim pan a hong piangkhia hi in maw? Kawl phungzi lian khat i thugen khat pen hih ka sakna khat hong om in ah, မေတ္တာဆိုတာ အချစ်မဟုတ်ဘူး ci. Itna i cih, မေတ္တာ i cih taktak pen tua ei a din kibang mang ve maw tua. မေတ္တာ i cih pen အချစ် hi lo hi. မေတ္တာ i cih tua itna a kici, Pasian in itna ahi hi a cih pen hi ngel ding ahi ve. Tua itna i cih pen in ah mi buaisak lo, gimsak lo, a hoih nading bek vaihawmna pen itna hi ci. Tua pen အချစ် zong hi lo, မေတ္တာ hi ngiat hi ci. Tua zah val zong gen thei khol keng in ah. Tua ahih manin tuni in ah Topa it ding cih takteh ken kong sawl hang, ken ka pulak hang, ken zong it Topa hauhau thei tuan lo e. Thu tuampi khat hi, itna i cih pen theihsa hi. Ka neu lai ua khat vei hih TBA Zoom a nasemte khat in ah ama khawisa a ak, gol veva khat hi vo, mangak hinte gol veva khat ka pa na na pia in ah, inn ah hong ciahpih. Ko in, a tate om lingleng pen, siapa in hih ak hong pia ei, ngai vo, ci lian pong e. Tua leh koici ngaih ding? Ak hong pia ei teh ngai vo cih tawh kingai pah hen, an thei tuan lo ve. A mudah i loh hang. Itna i cih pen kisawl thei lo ci mai ni a tomin. Ahi hang itna tawh kei hong beel ahih manin Pasian it ding a deihna ah itna i cih pen koici pian hiam, koici khantoh hiam cih i theih nadingin ah Luka a lian 7 a neu 47-na khatvei Pharisee biakna makai mahmah Simon a kici pa in ah Topa Jesu le a nungzui teng an ne dinga sam in ah nasia taka grade in na pia in ah, tua leh tua amah a tut liliai laitaka kong pana numei kizuak, numei gina lo, a mun ama pumpi zuak ngiat a, a min a thang kei, mi khempeuh a lipkhap. Tua nu hong lut phei puapuau in ah, Topa Jesu khe hong nam inah, khitui bang luang datdat nong inah, tua pen inntek panah Simon in a muh tak ciangah, Jesu pen Pasian ta taktak ahih leh hih nu kua a bangci mi hiam cih thei lian ding ahi maw? Mi gina mah hong sak mawk leh lah sorry peuhmah ven cin. Jesu in bang a cih tam maw? A gitna loh lam a thei tam maw? Ci a et laitakah, Simon, na lungsimah na ngaihsut teng nangawn thei ing. Thu khat hong dong ning. Mihaupa khat inah ama tunga leiba mi nih om inah, khat pan denari 500 ba hi ci. In Lai Siangtho telkan pawlkhat in tulai ei Kawlgam bang le teng 500 mahmah hi ding hi ci. Tua pen hong maisak ing ei, hong loh nawn kei uh, ka sian ban phiat ing ei ci. 500 a ba pa. Tua khit teh khat zong 50 a ba om inah, nang a zong maisak vet hang ei leh, loh dinah hong ngaihsun nawn kei uh, phiat hang ei. Tua hi leh 500 a kimaisak pa le 50 a kimaisak pa, kua inah hih mihaupa it zaw ding hiam? A ci leh, tua bel ngaihsut hak kei e. A tam a kimaisak pa inah tam it ding hi ci. Tua hi ciah Topa Jesu inah, tua ahih maninah laitheite, siampite, Farisaite sanginah siahdongte le numei gilote inah mun ngah masa zaw ding hi. A masate nunung zaw gawp dinga, a nunungte hong masa ding hi. Tua ahih manin hih nu bang hangin ah hih zahtakin kap a, a khitui tawh ka khe hong sil a, a sam tawh hong nul liang hiam cih leh, ama ah a kimaisak a tam lamtel ahih manin, a mawhna a letzia phawk ahih manin, a mawhna a tam dan thei a, tua kimaisak a tel takteh hong itna pen lian mahmah pah hi, a ci ahi ve. Tua ahih manin tuni Pasian i it nop leh maw, Pasian i itna i khansak theih nadingin ah lampi dang tampi thei khang in ah, ama hong itna ngaihsunsun ding, ama hong itna en phapha ding, vel kikkik ding, tua singlamteh mah velvel ding. Ama hong itna i telna zahzah pen ama i it kikna tua pan ah hong kipan ding ahi ta ve. Mawh i kisak mel kei leh it mel lo ding hi ziau. Mawhna tampi nei hi ngei, hih zah takah a tam ka mawhna. Tua hi a, tua hi a, ka neu lai a tua hi lai zen a, kei mi tungah tua ci ngei ngei a, Pasian ngiat a, i mawhna i muh semsem teh hong kimaisakna i telna tungtawn a Pasian a ki-it ahi ve. Ahih kei leh lam khat pan ci leh, Pasian hong itna na ngaihsut mahmah leng, en zong Pasian i it kik nading pen hong piang pan ahi ve. Guai hong siang gen ning, inntek panin ah na ngaihsun le uh cin, nupa kal nangawn maw, ken tua zah ka it, tua zah ka don, tua zah ah ken ka khual ka hi napi in, cite in ah it loh nading lamah hong pai ahi ve. A kei hong bel a, gete dan pasalte bang, a kei hong bel tangial a hong pai hi a, kei hong it a, aman hong tua ci a, hong don a ci a, ama itna, papite in maw, i zi i hong itna ngaihsunsun le en zong i itna hong khangto lele. Ei itna bekbek i ngaihsut teh, tua zah i lamet zah hong pai kei leh, hi vial maw ci tawh hong kizom in ah. Tua pen a simple mahmah le ka khelh kei leh mi kim in i sin theih itna a khangsak a kiamsak pen tua ahi ve. Na zi na it nop leh na itna teng gualgual kenla, ama hong itna teng ngaihsun lecin. Na pasal na it semsem nop leh, a gina lo, a gil lo, a lungtom, a hangsanna kawmkal mah, kei tungah hong tua ci hi a, kei hong tua ci hi a, ka kingaih lai un, ka kipi lai un, hong it taktak mah. Ei kei sam ci, na lawmpa hong itna ngaihsun lecin, na lawmpa na itna hong kibehlap ding ahi. Tua ahih manin Pasian tawh i kizopna ah zong ei ginat lohna phawk in ah, tua khempeuh tak hong maisak pah ahi lam tel leng. Timoti masa a lian 1 neu 15na sungah Paul in ah Jesu Khazih in mawhneite gum dingin ah hong pai in ah sihna thuak in ah tua pan thokik amah a umte in ah nuntakna ngah ci. Tua mimawhte lakah kei pen a mawh penpen hing kici ahi ve. Leitunga om mawhnei khempeuh lakah mawhnei bupa pen kei hi. Paul in tua ci ahih manin ah gengen kul nawn lo, tangkoko kul nawn lo, kiselh zong kul lo, a ngawng a kitan leu dongin ah Topa it lo mahmah, it lo mahmah in ah tua zah a it theihna pen amah it tak lo kim la a it mahmah a Topa hong theih takteh sih hang zong phamawh sa lo, thuak hang zong phamawh sa lo, thongkiat khawng pen maina sa lo lele. Thuneu mah, aman a nuntakna hong pia hi mawk a, aman a pumpi balzana kei a ding hong pia hi a, a itna a phawk theih nadingin mawhnei laka mawhnei pen ahihna tawh amah hong kingaihsun a, Pasian itna hong tel takteh amah Pasian a it penpen pa. Kuaman a cih loh hang ama thuakna le ama kipiakna ete it mahmah ahi ta ve. I sia dangte, i zin siate khawng zong hong gengen ngei in ah hih Pasian itna tawh kisai in ah Peter le John, Peter zu le Johan. Peter in bel Topa ken nang hong it kei aw. Hong it mahmah ing ei. Hih tengin hong taisan phial zong ken nang hong taisan ngei lo ding. Jesu mah kiciamciam zawzen in a itna, a itna pulaklak he. Ken mah hong it ngiat hi mawk ing. A hiang Topa Jesu hong kimat takteh amah zong lehtai. A lungnuam sam len galzuih. Jesu a mante tawh mei hong ngawikhawm. Khat in nang Jesu lawm in, ei, thei keng e lawm. Ken thei lo. Ka theih tak mah leh ci kiciam lianga Jesu hong nial ahi ve. Ama itna suang ahih manin tua in ah lamtawp dong, Calvary dong, singlamteh dong kha zo lo hi e, ama itna in ah. Hiten hong taisan zongin ci pei pong mawk in ah. A hiang amah a taisan masa pen a pang. Bang hang? Jesu it lo maw, it mah. A hiang ama itna pen, ama it zawh Jesu a it dan, a sungnu damsak pah lian sungte mai-ah, a zinpa damsak a ciah, a ciahpih pah, amah maitang pah lele, a sungte mai mu pah ding e. Gilkial dangtakte tawh ngasa khawng khomul hawm zaizai, nuamsa lua, it semsem dan ahi ve. Ahi hang John kici nungzuipa Johan in ah a itna la pulak ngei se lo. A hiang Jesu pen taisan ngei mahmah lo in ah, a angan a kingam ngingngeng lel in ah, ama kiang nai-ah om in, lai a gelh takteh, amah le amah a kipulak takteh, Jesu it nungzuipa, Jesu it nungzuipa, Jesu it pa hong kici ziau in ah, Topa Jesu sihna phual, singlamteh phung dong a zui ngiat pen Johan bek ahi ve, nungzui 12, pasal 12 lakah. Johan tawh Mary tawh a nu lian le Jesu it hi ngei a kici pa, Jesu itna a tel mahmah pa, singlamteh phungah tu khiukheu in ah kap a om pen, singlamteh tung pan Topa Jesu in a muh takteh, Johan, ka nu na na etsak o lawm, a cih khit teh a nu kiangah, nu, hiah ka lawmpa in ah nang hong kem ding hi, ci. Singlamteh phung dong a zui zosak itna pen ama it zawh nai lo in, Jesu it hi ing ci, Jesu itna a bulphuh takteh singlamteh phung dong zuan in ah, tua a kipan in ah Johan in ah Mary a sih dong in ah a inn ah kem hi, ci. Itna tak taktak i cih ka cih teh Peter a pen a thusimsak lo hi khang in ah, thudangte pen pulak ding, dena Pasian hoihna le Pasian i bukna ahihna pen pulak ding hi in ah, i itna taktak pen pulak lak sanga amah hong itna i telna in ah i itna hong khangsak. Tua hi takteh ei le ei mahmah zong kilungngai lehang, Pasian it i hih leh amah bangzah i pia hiam? I bangzah i pia hiam? Ahi ve. Lai Siangtho sungah na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na neihsa khempeuh, na lungsim khempeuh tawh it in cih thukham i bulpi pen it in ci ahi ve. Hih zah ciang itna i neih theih nadingin ah tua zah a sit nei lo a hong itpa itna i telna in ah itna hong khangsak. Aman kei hong it ahih manin a cih pen tua itna ahi ve guai. Ei it zawh thu hi lo a, Pasian itna i telna pen i itna hi ei. I ci mai dia. Pasian hong it taktak ei cin tel semsem leng ei zong Pasian i itna tua in ah khangsak hi. Tua ahih manin itna tawh Pasian hun bangzah i pia a leh cim lianga stay at home in ah i kibilhcip laitak i thunget hun i khan hi a. Peuh kiam zu sop hiam aw? I Lai Siangtho sim ding bang a hun tam semsem in sim lo semsem zu sop i hiam? Ka cihte Lai Siangtho sim zawh thu le thunget zawh thu tawh Pasian itna le thuphate thalawh ding a ci hi lo. I itna i lahkhiat nading i hun bangzah i pia hiam? Ahi ve. I neihsa bangzah i khenkhia hiam? I piakkhiatna pen itna tehna hi pahpah. Piakkhiatna cihte sumpi bek hi kei, sehsuah bek hi kei, i hun zong, i hihtheihna zong, i lungsim zong, Pasian mina a kisepna, na kisepna munte ah i kihelna, i kipiakna, i kiphalna, tua khempeuh pen Pasian i itna teh theih nading, ei le ei i kitheih nading ahih manin, thu nihna i gennop, thu nihna i gennop pen itna. Amah in ah kei hong it ahih manin ci. Amah ka honkhia ding a ci, honkhia ding. Zong na na awk kha hi ding, zong na na genthei kha hi ding, zong na na lungleng man hi ding, na cimawh kha zong hi thei ding. Ahi hang, aman kei hong it ahih manin ah amah ka honkhia ding a, amah in ka min thei ahih manin ci. Hiah, nambat thumna ah theihna, Pasian min theihna gen leuleu ni. 91 a neu 14na ah maw, amah in ka min thei ahih manin, he knows my name. Pasian in i min tawh hong thei. Tuucing ban a tuute a min tawh sam. Tua ban ama lampang hi, tua ci phot ni. A muanhuai dan. Tua hi leh, en e leh Pasian bangci ciangin i thei hiam? Bangci ciangin i tel hiam? Hih pen acknowledge my name. Hih pa in ah ka min pen suang lo mahmah in, ka min pen paulap den kei in, ka min bekbek mah nuntakpih kei in a cih zah dongte hih sungah thei a cihna sungah tua. Gentehna in ah, Lai Siangtho sungah Adam in Eva thei a, Kain ta a nei hi ci. Thei mah na na zang ahi maw? Tua hi takteh hih ei theih, i zak ngei a i theih, i neu lai a mukha ngei in thei cihte ciang hi lo in ah, ciamnuihna i gen dan a mah tawh sia Suan Tuang in a khuapihte a gen dan ah, kihawh ngawh uh hi dih ve aw a ci a, ta hong neih ciang a kithei ngawh ding, kihawh ngawh ding e, amah tawh naitak a om ding. Cihnopna ah i theihna pen en tua Topa thei, gumpa hi, amah honpa hi, amah cinate a damsakpa hi ci a thei. A sawtsawt takte ei na in ah i dam takte, aw, kei hong damsakpa hi. Job dan a mi gen bek hi nawn ken, kei mahmah in a sin hi ngei, thei ngei, tua theihna. Tua bek zong hi lo lai in ah, tuni a ka gen nop, Mangmuhna a lian 3 a neu 20na sungah Topa Jesu gen, kei in kongkhak kiangah dingin kiu in ka om hi. Mi khat peuhmah in ka aw za in ah kongkhak hong hon leh, tua mi sungah ka lut khit ciangin, ci a banah thu nih om ahi ve. Amah tawh an nekhawm tui dawnkhawm ka om ding hi. Amah in kei tawh an nekhawm tui dawnkhawm a om ding hi ci. A pian a lan ci ding maw? An kivak thuk uh ahi ve. Amah tawh an nekhawm tui dawnkhawm in ka om ding a, amah zong kei tawh an nekhawm tui dawnkhawm a om ding hi ci. In i Lai Siangtho dang pawlkhat tenah, tua pen a kithat dana, a kammalval dana tua din na phiat ziau inah, ka theihna a tam loh hang hih pen Topa Jesu a gen nop mahmah khat a om inah, ama innah ken an va ne ding, amah zong kei kiangah an hong ne ding. A pian a lanah kitheih tuah ding, kimaingam ding, kilawmta ding, ki-it mahmah ding cih a genna a bai-ah a kawkna na na hi. BIC a Sia Tuang inah, Doctor Tuang inah, Sia Go Nang in ka neu lai uh a gen khat, hih tawh kisai inah ka phawk ciah a gen pen. Nidang inah tua Lawibual a Sia Mung FBBC Lai Siangtho sang inn pen, Bu Kap Za Thangte inn ahi maw? Colonel Kap Za Thangte inn hi inah, a tapa, tapa nih a neih hi inah, a tapa a u zaw pen Nini ci inah, Kham Suan Mang, a Zo min zong nei. A yang Nini ci inah amah letwih boxing tum hi inah, Kawlgam ah champion hong ngah, tua khit takteh gamdangte tawh kitum inah, Dollar te bawl, Dollar te hi inah, tua pen Golden Dollar ci in. Dollar le Nini pen a minthang mahmah, ko neu lai khawng inah, tawng khat ban khawng inah, a si tawng Asia champion ngah ngei ve Nini. A mel zong hoih, a tha zong kicing peuhmah veva khat hi inah. Sia Go Nang inah, amau pen a tua Nini te inn khawng a, zu ne a, aksa em le, zu a beh a, a kul a zong zan a giak ngekngek, a kikholhpih mahmah, a ki-itpih mahmah. Su phaw su phet, tauh phaw tauh phet mah uh hi. Ki-it mahmah, kithei. A yang lawmpa pen Asia champion. Boxing tum in khatvei va pai inah, Korea a ci bang, tua teng panah hong ciah kik takteh, champion hi mawk ai cia vanleng inah ulian ten dawn, a nu pinya tamate zong tawan kipet, tua ten zong dawn, mi dim zihzeh inah pakkual tawh, Nini, Nini, Kawlgam Nini ci a pahtawi inah kipia. Kei zong ka va pai cia a mipi lakah vanleng tung panah hong tuak khia inah, ulian ten khut beng ziahziah inah, ulian kadawte tawh pak, vanleng kuanah mi tampi takin dawn inah, pakkual kioksak inah, amah zong la thasang, mi lakah dak inah khut a hei cih kawma hong mu ci. A muh tak ciangah mipi lakah zong dak zo lo a om lengleng a muh ciang, Go Nang ci-in hong kawksuk tak tak, kei zong vannawn ah ka kilawn to pah ci. Kibang nawn lo ve. Dena pen mipite lakah a phu lengleng khat hi. Tun a vaidawn pa in a min tawh thei, a min tawh sam, amah a itna le amaute nih i kizopna pen tua vanleng kuan panah Go Nang ci a sap lian tak teh amah zong a ngei mah ngei, a phak cia mah pha hi napi in a lungsim sangpi tak a kilamdon. Tua ni ka angtan dan, Zangkong khuazang bup in ah kei hong en ta ci in ah, tua a teci panna khat a gen ngei. Pasian tawh kithei i cih ciang zong tua ding ahi ve. En thei ciang bek, en tel mahmah, en amah mah a min lo thapai cih ciang hi lo in ah, aman zong ei hong thei lua mahmah. Misan lakah i min a hong sam ek a, tua zah donga a ki-it thuk, tua zah donga a kimaingap, a kimaingap ci leng ei kam in ah a sukha pen tam maw? Amah in ka min thei ahih manin a cih takteh, hun khat lai in ah, midangte ka kona hi kei in ah, ei pen piangthak kici in ah i Topa min nangawn a thei lo hi hangin, i Topa min taktak pen Yahweh na na hi in, Joshua hi in, tua lo peuhmah tawh bel ama kiang a kitung ngei ding hi kei. Aman ka min thei ahih manin mun sangna ka koih ding a cih pen Joshua ahih lam a theite bek hi. Yahweh ahih lam a theite bek hi, ci a deih tak a ngen te. Oi, ui, takpi phial a hiam maw i cih dingah i lung ap zah dong dingah gen thei zaw om in ah. Tua pen man lo ci khang e, amau sandan hi. Ahi hang hih tua Late 91 ah ka min thei a cih pen acknowledge my name. Ka min pen aman suang ngiat, kipsak ngiat, muang lo ngiat ahih manin, kei zong amah tawh an ne khawm, amah zong kei tawh an ne khawm. Kibang lo. Ka vengpa tawh ka kilai uh leh aman hong zo zel, ken lel zel, aman hong zo zel, ken lel zel. Phawk a gen takte a zo zel, a lel zel tawh kibang napi in a lel den kei ahih dan a. En Pasian tawh i kizopna, Pasian i theihna nangawn pen maw, aman ei hong bangzah ciangin hong thei a, tua mah pen nang zong bangzah ciangin thei a. Dena i gen khak pak mahmah i kammal a kinai pen dia ka lungngai te bel kimaingapna. Adam in Eva maingap mahmah ahih manin a ta neihpih. Kimaingap. A kikholhna, a kitheihna uh a sungtawng dong a kithei. Sel sim om lo zah dong a, puan len minta tak a kimawhmat ding launa tawh hi lo in ah, itna taktak tawh a vekpi a kiluikhia a itna, tua ahih manin ci. Ka min aman hong thei ahih manin mun sangna ah ka koih ding hi ci. Hih zong Lai Siangthote siam pawlkhatte i genna hi sasa ning. Mun sangna koih ding cih takteh, zatkuat a sen pan a myone a sen ah zakhang ding in ah, section pan a DC uh ka thei to ding. Tua khit tak General Council ah zong hi dingin cih dan lampang hi lo in ah, hih pen suhna zahna a lengpul natnate le natna tuamtuamte laka thu kigen ahih mah bangin ah, Pasian in ah mun sangna ka koih ding a cih takteh, tua a leng zelzul natna lungnote i bat loh dingin ah tawpkhat domto ding hi, tuate pelsak ding hi a cihna hi ci. Lamto ding minthang veva kei ding hi lo. Tua thaltang leng veva khat in ah amah khak loh nadingah a tungah na na kaito ding. Tua ahih manin humpinelkaite na khe tawh na sik ding a ci. Mata gulgu neite zong na khe nuai-ah om ding hi a cih takteh, Pasian min a thei, Pasian tawh a kimaingap mahmah, a muan a suan taktak a kinei tuahte i dinmun dingah Pasian piak ding pen aman hong domto ding. Hong domto ding, mi khempeuh mu ding hi lo. Tua gimnate i hong khak loh nadinga. Nidanga i pawlpi pana i la Agape la sungah i neih, meitungah diang ning. Dawite hong mu theih lohna munah kei pawh sangzaw, sangzaw, sangzaw. Dawite nangawn i hong muh lohna munah Pasian ei hong lamto ding. Dawimangpa hong bat lohna munah. Bang hi a sangna lam ka kahto hi a cih zong, dawimangpan thal in hong kap hang ka sangzaw nuam hi leitung sang. Thaltang i bat zawh lohna munah Topa'n hong na domto zok ding hi zia. Hih thupha pen ama min a theite adinga Pasian i hong kamciam na na hi. Tua hi takteh hih Pasian pen a muanhuaina Gen den ding, ci ding ci. Said it. Gen ding. A nihna amah it ding ci. Tuate amah thei i hih manin cih teng bek zong ei a dingin ah hih siatna lakah i nuntakna ah bang tawh kibang ding hiam cih leh, tulai-a thukante, palik galkapte, thukante i a silh uh cika, thautang i bulh loh puan pen amau i uniform a nuai-ah silh thuah uh ahi ve. Gal taktak a sung a va luh ding uh takteh, galten kap, a awm kap si lo, a gilpi kha si lo. Bang hiam cih leh amau hi takah thautang i bulh loh puan silh. Tuni Kawlgamah zong i kumpite in ah Hlutdaw khawngah thamada ading mawtaw cika thautang let lohte zangsak ding. Leitung gam khempeuh ulianpite, a kumpite, ahih kei leh a thamadate, ahih kei leh a wunzi chohte i mawtawte pen thau mawkmawkte i pailet zawh loh ding vive sungah a tuang uh hi in ah, a muanhuai mahmah ding a, hih Pasian pen ka belh, ka lungmuanna, ka tausang le kei hong hu hi a cite pen cika puan silh a, cika mawtaw sungah a tuang bang ding a, siatna na kimkot ah sun tawh zan tawh hong nawk ding, hong suk nawk, hong to nawk ding, ahi hang nang tungah siatna hong tung lo ding a cih pen hih ahi ve. Halleluiah. Tua pen a thumna. A lina, tua ma in ah, a thumna le a lina i gawmkhop ah i ngaihsut ding khat om pak lai. Pasian in ah Abraham a sap lai in ah Ur khua pan a Khanaan ah sam. Pasian in bangzah takin ah Abraham pen angvan in ah hum in ah hu hiam cih leh maw, i theihsa, a zi Sarah pen Egypt kumpi pan sut hiau. Kumpipa thupiak ahih ciang kuaman nial theih hi nawn lo. Banah Abraham zong ama thanemna lamin gen lo zong gensak theih khat hi. Amah a kithah khak ding lau ahih ciang a zi pen mi pia ahi ve. Ahi hang Pasian in ah Sarah na na kem. Kumpipa kiangah, Abimelek kiangah, ka kamsangpa zi na inn ah ciahpih hi teh. Lawng ken, sukha ngiat ken. Tua tungah na khutkhet leh, na sukkhak leh, na tungah siatna, na khanggui kizamin siatna hong tung ding hi ci-in ah Pasian in ah amah i refuge, amah i bukna, amah i a dal, amah a hu pen Pasian na na hi ahi ve. Tua hi ciangah huanu zong, Abraham zi zong, Sarah zong midang tawh mawh kha lo. Abraham zong meigong lo. Tuate nih tungtawnah hong piang ding a cih ta hong neih nading zong bangmah sukha lo zah dongin a kamciam tangtun nading Pasian bittaka na na kem hi ve aw. Bittaka na na kem. Tua ahih manin ah Piancil a lian 15na ah Abraham in ah Pasian pen kei a ding ka Topa taktak. Bang hiam hua, Sodom le Gomorrah khua hong sim kumpi ngate maw. I deih tak hong sim in zo pikpek ahih ciangin Lot a kipanin ah mi tampi tak gal a, bang hiam galmat a kai, sal a kai. Abraham in hong theih takteh tua pen ama inn ah a kep, ama tapehte maw, 381 ahi a, nga ahi a. Tuate tawh va do kik in ah zo pikpek hi bang ahi ve. Gam tua zah kipawl, galkap tua zah in ah a zo khinsa pen Abraham te innkuan in ah lehzawh kik cih takteh Pasian i huhna, Pasian i panpihna, Pasian i vanglian a kha lim nuai pana Topa piak gualzawhna. Tua pen tel lo mahmah ciangin Abraham hong ciah kik takteh Salem kumpipa, siampi lian zong ahi Melkhizedek tungah sawmah khat hong puak. Tua bel a mai etna hi lo, a mai vilna zong hi lo. Tua Sodom kumpipa in ah hih teng khempeuh na ngah ding hi, la in, a vekin la in, kham le ngun zong tampi tak om, ta sum le pai tampi tak om. E, ken hihte la kei ning. Nidangteh nang mahmah in Abraham a hauhna pen keima piaksa hi ci dek kha thei ding hi teh. Midangte zong tua in hong mu ding ahih manin, hih ka hauhna pen Pasian lo a dang hi kei, ka Pasian kiang pan ken hauhna peuhmah a dang la nuam lo ka hih manin, khedap khau khat nangawn, phimbil tawng khat nangawn hih pan ken la lo ding ci vingvengin Pasian bek a bulphuh lam, Pasian bek a tinten lam, Pasian bek a muan ahih lam, Pasian bek ama i gal kidalna lum ahih lam, tua khempeuh tel mahmah, tel mahmah ahih manin ah, a neu ahi kei, Piancil a lian 15na ah Pasian hih na na ci. Topa thu Abraham tungah hong tung a, Abraham aw, lau kei in, keimah in nangma lum ka hi hi. Na lum hi. Lum i cih pen gal kidalna ah kizang mah tawh, galte i thaltang, galte thautang i mai pan ah kidal leklek thei pen lum hi na. Ka gen ngei ka khansa tadih pen, ei a dia kidalna ahi hang ama tung a na tu den kei, ama a na kikap den kei, ama a na sun den kei hi na. I Topa pen tuni dong tua lai munah ei a dia hong kikham i lum hi na. Hih takah bang na na ci hiam cih leh, na thaman pen lian mahmah hi. Pasian ngiat in lian mahmah hi ci. A neu ngaihsut khak ding a deih lo hi inteh. Hih pen a lian mahmah hi. Tua a lian mahmah na thaman, na reward pen bang hiam cih leh, kei pen na lum hi ngei. Nang tung peuhmah siatna pai leh nang tung tung ngei lo ding, na lum kong hi ding hi ci. Manpha taktak ahi ve. Tua ahih manin Abraham pen mi tampi takin ah susia nuam, bawlsia nuam, buaisak, sunglam pualam pan thu tampi tak a om a, Pasian in teh a tangtut dongin ah Pasian amah na na kem, ama lum na na suak takpi hi. Tua ahih manin tuni eite nuntakna ah zong i Pasian i lum ahih teh, na thupha lian mahmah pen na lum ka hi aw, na neu sek kha het kei uh. Khat veivei i ni kipuan khat mi khat i piak cianga hong thupi san le deh, a tam man mahmah te hi na, cih khawng i piak kawm dan mah a e. Zong tam man takpi. Pasian in zong Abraham kiangah a lian mahmah na thaman hong pia ning ei. Tua pen kei na lum hing, na lum ka hi hi, cih pen Pasian a piak. Tua ahih maninah a lina le a tawpna ah 91 a neu 15na ah mata, amah in kei hong sap ciangin keiman ka dawng ding hi ci. Sam. Pasian sam. Suang i cih, nu vaw Pasian aw, i cih pawngte bawm la sap taktak hi lo e maw, i kam i le a zong sang hi na. I nu zong kiphawk man tuan kei, ai a i kam pada a kici. Tua dana sap ahi lo ci ni aw. Jeremiah a lian 33 a neu 3na pen Pasian phone number kici liangin, kei nong sap uh leh kong dawng ding a ci. A hun ciangtan om lo, a mun ciangtan om lo. I sap limlimna le hong dawn lian nadinga Pasian a sam thei, Pasian sap theihna a neite hi a. Tulaitakah khuasungah mai a, i me suaina, lai kihawm, lai dal nonote inn khawngah hong kipiapia na na om hi. Ka vel leh a me kuang lui ding pa pen tua hi, a pianna a khua tua hi ci-in ah ama i a thu tomno kha a kigelh a, na contact person ding ci-in ah ama phone number hong kipia lo in ah, ama zat tangzang khat ii phone hong kipia se ahi ve. Tua ahih ciangin vuanzi zong ngah nai lo in, a hong direct a a kihopih thei nawn pha lo dan ahi ve. Ka cih dah ko hi lo maw? Tua hi mawk leh a phone pen busy lo ding, amah maban kisot thei lo ding cia. Contact person pen hih pa hi ei ci-in ah, tuate ii phone number tawh kisot. Aw, i Pasian pen i kona hi lo. Ama zi pana tasen a hopih ding, a Peter pana tasen a hopih ding nam hit se lo in ah, direct a amah kisam. Amah zong direct mah hong dawng kik pa hi ei guai. Halleluiah. Ka cih teh, biakna dangte a ko ka bat kha lo, ngaisiam un la. Amah i sap leh aman hong dawng. Lai Siangtho in ci. Tun kei zong bangmah pi ka hi hethet loh hanga, vai khat om leh, a siapa tungtek a i cih sang ci-in ah, ka zi tungah a na gen mah, ka tate khawng pana tasen a a gen khawng, vengte khawng pana tasen a a gen cih khawng om in ah, a tua hong gen phei lel leh bang ei zong bangmah hi mahmah lo lel napi hang i cih hang a ciah ni khat in ah tua a dal, hong dal pawlkhat om thei in ah, i Pasian a pen tua om ngiat lo. Area pian pah zong tung ngei lo. Direct a i sapna leh hong dawng. Tua banga hong sap ciang cih pen, den a i gen mah banga, Topa hong pai o, Topa hong pai o, hong honkhia o, kei cimawh ta ing ei. Ei mite bangin ah, cina gim lua a om takteh, cina mahmah om nawn kei, siapa hong apsak ta mai o ci. Tua zong sanak ka sak mahmah khat ahi ve. Ama pek a i ap hi lo maw? I nau suah lai pek a pulpit ah i ki-ap hi lo maw? Mataw, a sih dong a dinga. A nat ciah zong i ap. Tua cianga thu i ngetsak ciah, kong ap hi tawh i tawp khak ding bang inntekte a na lawmlawm in ah. Hi kei ve aw. I Pasian pen a dang om lo. Tasen zong hi tuan lo. Khat tungtawn zong hi nawn lo in ah, amah mah sam a, muanna tawh sam a, itna tawh amah sam a. Nung nipi a sawn a i gen mah banga, na it pa a ci na ve, a ci na ve aw, ci-a i va sap. Muanna taktak tawh a dang om lo a i sap. Pasian pen i tel luang nih le thum khawng i kim i pam ah om in, sam photphot leng ei a pa zong sam leng aman hong don leh, tua ahih kei leh la aisan ve nin, tua ahih kei leh la bum leh ve nin ci-a sin zelzul tenam ahi lo. A Pasian bek mah sih leh zong sihpih zaw ding amah i sap. Amah bek mah nei ing ei ci-a i sap. A dang khat beek om lo, ka muan dang om lo ci-a amah i sap pen Pasian a deih sapna. Aman kei hong sap ciang ka dawng ding ci. Tua ahih manin ah hih tawh kipawl in ah a tawpna ah a neu 15, 16 ah, mataw, aman kei hong sap ciang keimah in amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding hi. Lai Siangtho sung ngiat ah haksatna pen a khaktan, a hepsak, a paihsak tampi tak om in, ahi hang a picing khinte ci ding maw, haksatna sung ngiat ah amah mah in sawn pen tua takah a ompih pawlkhat om ahi ve. A sensangte ci ni ei. Daniel lawmte bang meikuang mitsak le het lo. Deihtakin guah, huih le guah kipei kei a meikuang teng mit le zong a hihsak thei ahi ve. Ahi hang mitsak lo. Humpi teng deihtakin a zawmcipsak mangin ah ihmusak kei lel leh zong Daniel a dinga a lungmuanhuai khat. Ahih kei leh a khiatsukte huih lak khawlsak in ah a bat loh deuh khat in ah bang hiam khat Pasian a vangliatna tawh kem le kem thei. Ahi hang Pasian a muang mahmahte le Pasian a muan mite haksatna sungah tusuk memah in ah, ahi hang tua sungah aman ompih. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi ci. Pahtawi ding. Amah pahtawina tungtawnin ah Pasian adinga amah Pasian kipahtawina suak. Tua ciang David in ah, ka minthanna ka luphongpa na hi. My glory and the lifter of my head. Ka lu hong phongpa zong hi teh, ka minthanna zong nang hi teh, Pasian in ah ama mite khat lamto a minthansak teh, tua a laptoh zah khat in a lamto pa zong a minthang ahih cianga, tua thupha nangawn ngah ding ci. Nuntak sau tawh amah ka lungkimsak dinga ci. Khansawt ding, lungkim taka sawtpi nungta ding. Nuamsa mahmah sa a leitungah cidam khansawt ding. Nung Nipi ni in ah i pawlpi sungah kum 75 a pha mi 25-te pahtawi in ah, tua lakah tu kuma 75 a kum a cing thak letsong upate in ah a va inn piak takteh, zan-a meeting ah hong gen uh in, nuam mahmah uh, piaktak taktak uh. Pawlkhatte bang ei a va pia lel pen a innkuan buang hong na pom cip in hong lamto kawm nuam liang in ah, khawl di vung, kei pen biakinn ah kikhawmte le siate khut tung pana na ngah ding tang uh. Kei hong pia phei lel ding in ah, kei tua zahpi hi lo, ko nuam hi ve uh. Pasian kum 75 sung hong nungtasak a, hong damsak a, i pawlpi in tua pen hong lungdampih a, nuam lua hong ci a, piate nangawn hong kilam kem na mun om ci. Nuam uh e. Numei nih le pasal khat ci lai pia. Nuam mahmah uh ai ve. Amau khomkhom mah a, a na ai kei dan uh ai ve. Ka cih takteh gentheihna, haksatna a tuak kha lo dinga nuntak sau tawh lungkimna taktak zong hong pia thei Pasian. Tua ahih manin hih Late 91-na tungtawna tuni-a i lungngaih khop a cingtak lo ahi zongin, a valkaipi i genkhak a om ahi ta zongin, a om phial zongin, thu li in ah khen hang in ah, hih 91 sungah Pasian hong kamciam khempeuh i ngah theih nading tawhtang li ci ding maw? Thu li pen khatna ah pulak ding. Pasian pen ka belh, ka munkip muanhuai cih bekbek mah pulak ding ci. Nihna ah amah hong itna lungngai leng ei itna khang ahih manin amah a itte tungah aman thupha tuam piak. Amah a itte adingin na khempeuh a hoih ding vive piangsak. A thumna, aman ka min thei in ah, ka min pen suang lua mahmah in, ken amah ka theih zah in ah amah tawh zong kithei ing. Amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm, sungtum khawm, pusuak khawm ka hih manin ah, mun sangah siatna i bat loh nadingah ken tuamkoih ding hi, a cih khitteh, a lina, hong sap leh zong dawngpah lian ding. Hong sap leh zong ken dawngpah ding. Haksatna sungah ompih ding. Haksatna pan honkhia ding. Amah minthangsak ding, vangliansak ding in ah khansawt cidam zong ka pia ding hi, Topan hong ci a. Hih hamphatna khempeuh pen tu laitakah suhna zahna a leng, suhna a vak, zahna a vak, pul natna, pandemics, hih natna sia a om laitakah tua sunga Pasian i kepna le thupiakna a ngah ding i cihte, ei lampang pan ci ni maw, hih thu li Pasian muanhuaina pulak ding, gengen ding, ci ding. Amah hong itna lungngai ding, en zong it ding. Amah i theih takteh, amah nong na thei lai diam bel thei kei veng in ah, ka theih ngei mah hi. 70 kim pawla amah zong ka Topa dia ka san hi, hi mawk lo ding. Tu le tua i kikhopih, i kikholhpih, kizinnipih mahmah. Mipi lak nangawn ah go nang hong ci a, hong galsap ding zah dongah i kizinnipih a lian mahmah i Topa ahihna le en amah i sap, kul taktaksa i sap leh amah hong dawng ding, i nuntakna zong sausak ding, zong hong nuamsak ding cih hih thupha teng i ngahna i tanna suak dingin ah, mi thu tawh hi lo, ei tung tektek mah hong tunna a piang dingin ah, Late 91 thupha i vekpi tan dingin ah Topa in hong piak, hong ngahsak kim ta hen.